Канал Алимы Шамильского района представляет. Ясазе тӀарикъат къваригӀунарин абулеб битӀараб бугищ? Ясазе гурищ гьеб къваригӀунеб, къваригӀунеб? Ясал, нилъеца ясал абун теялъул гӀоло, цо-цо букӀуна, бицине цо кӀудияв гьаракь бугеб, живго гьабулеб жо дагь гьабулеб. Ясал руго, цо гӀемер ахӀулги гьечӀел, живго кутакалда хъизаналда жаниб кӀудияб роль бугел чагӀи. Гъоб кӀудияс тӀехьалда хъвалеб буго, цинги гьобол гӀадин вачӀун вукӀунел росухъ балагьичӀого, руччабаца щайила хӀетӀулареб жо дурго лъимал. Гъолъ росасда тӀадаб буго фарзул гӀайнлъун бугеб лъай руччабазе кьезе. Щай гъол руччабаца кьезе буго гъоб лъималазе. Масала, гьабуна лъимер. Мавлид лъалеб бугони чӀужугӀадан ккола лъимер риккун. Мавлая салли ва саллим даиман абада бачана. Гурищха? Лъалеб щиб бачина гъолъ? Баю-баю бачинаха. Гурищха? Гьеб лъалеб бугона. Щила рукӀуна цо. Гьав кӀиви-кӀули вукӀуна жо. Бачилев лъаларгонха. Берцинго зикру бачилев лъалар руччабаз гьаб заманалъ. Нилъер улбуца бачун гьанна гӀажаибго гӀенеккизе бокьулеб хӀалалъ, лъимерни щиб? КӀудияв чи, кӀудияв чиязе гӀинги чӀван ва аскӀов вагъар вукӀинаризе. Гъодинаб берцинго бачун гьаб. ГьитӀинго лъимер, нилъеда гъолда лъимада жо рагӀизе байбихьараб замансан нахъе гъолъ гъоб информация бицине лъачӀониги босула. МалъгӀасе лъимер кӀалъай лъачӀони цӀар абунани бусун гуро нилъехун, бусунарищ? Бусуна. Гъолъ магӀна буго гъолда гъоб бичӀчӀулеб букӀин. Иман-ислам, гьагъа лъимадул киналда букӀаго, щиб бакъвал иман-ислам цӀале, кӀалъазе байбихьараб гъолъ ахӀула. ТӀубара иман-ислам ахӀула. Гъодин, гъолъцинги, руччабазе къварагӀуна тӀарикъатги, руччабазе къварагӀуна вирдги, гьаб заманалъ гӀолохъабазул тавбу гьабун руссарал гӀолохъабазул гӀемерисел улбул яги кӀудиял улбул ратула тӀарикъаталда ругел. Гъозул, гъол цо лъималазул бухьен букӀунаха эбелалдахун, кӀудиял эбелалдахун цо гӀажаибаб бухьен букӀуна, гъолъ гьабулеб жо гьабизе бокьулелъунги лъугьуна гъолъул. Гъолъ руччабазе къварагӀуна гьеб тӀарикъат. Гьабизеги ккола, гьабизеги, рокъо-рокъо гьабизеги. Гъоцинги, гъол тӀарикъат хӀалтӀизабизе лъалел руччабаца квен бацӀцӀад гьабула, чорохъиялъа квен бацӀцӀад гьабула, кванараб лъимералда ургьибцинги рекӀелъ нур баккула, гъолъ лъимал хӀакъаб нухде тӀоритӀула. Гъолда жаниб кӀудияб пайда буго. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.